Украина ҫынсем пирки Чӑвашра манмаҫҫӗ, вӗсен пурнӑҫне йӗркелесе ямашкӑн пулӑшма тӑрӑшаҫҫӗ. Шупашкарта украинсем валли ятарласа ӗҫ вакансийӗсен ярмӑрккине ирттереҫҫӗ. Тинтерех ҫакӑн евӗр ярмӑрккасем тӗп хуламӑрта икӗ хут та йӗркелерӗҫ. Ун чухне Украинӑран пурӑнма килнисенчен 154 ҫын ӗҫпе тивӗҫтерекен центра пулӑшу илме пынӑ. Вӗсенчен 116-шӗ хальхи вӑхӑтра Шупашкарти тӗрлӗ предприятире ӗҫлеме пуҫланӑ та ӗнтӗ. Ку ярмӑрккӑра украинсене 50 тӗрлӗ организаци ӗҫ сӗнчӗ. Анчах пӑтӑрмахсемсӗр ниепле те пулмасть иккен. Чӑваш Республикинчи ӗҫпе тивӗҫтерекен патшалӑх службин регистраци пайӗн пуҫлӑхӗ Лариса Иванова пӗлтернӗ тӑрӑх, пирӗн хӑнасем хушшинче ту ҫинче ӗҫлекенсем тата шахтерсем пайтах. Шӑп та лӑп вӗсене ӗҫ тупса пама йывӑр. Пирӗн регионта урӑх професси ҫыннисем кирлӗрех: инженерсем, энергетиксем, ятарлӑ машинасемпе ӗҫлекенсем. Ҫавӑнпа та Украинӑран килнӗ ҫынсенчен ӗҫсӗр ларакансем сахал мар. Унсӑр пуҫне хальхи вӑхӑтра ӗҫпе тивӗҫнисем те савӑнсах тӑмаҫҫӗ. Калӑпӑр, Виталий Еремчук каласа панӑ тӑрӑх, Шупашкарти ӗҫ укҫи вӗсене ҫитмест иккен. Хӑшӗ-пӗрисен икшер-виҫшер ача. Кунта тӳлекен шалупа мӗнле пурӑнмалла теҫҫӗ вӗсем. Хӑнасенчен вунтӑваттӑшӗ хӑйсен тӑван енне каялла таврӑнасшӑн. Ыттисем ниме пӑхмасӑр пӗр ӗҫ вакансийӗсен ярмӑрккинчен теприне ҫӳресе ҫине тӑрса килӗшекен ӗҫ-пуҫ шыраҫҫӗ. Чӑваш Енри ӗҫпе тивӗҫтерекен патшалӑх служби пӗлтернӗ тӑрӑх, хальхи вӑхӑтра 194 вакансипе пурӑнмалли вырӑн та уйӑрса параҫҫӗ. Тата хӑш-пӗр предприяти хваттерсене йӳнӗрехпе тара тытма пулӑшать. Республика кӑларӑм валли Светлана Ликимова, Юлия Важенина, Андрей Шоклев.